Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Gwerthoedd pi ar gyfer y cyfernod cydberthyniad. Nawr, mae cyfrifo'r gwerth pi ar gyfer cyfernod cydberthyniad tu hwnt I fanyleb yr uned yma. Ond fe gallech gael gwybod y cyfernod cydberthyniad ar gyfer rhyw ddata mwyn gwneud penderfyniad os oes yna dystiolaeth arwyddocaol bod y cyfernod yn positif uwch na 0, is na 0, neu yn wahanol I 0, felly un ochrog neu dau ochrog, a'r gwerth priodol ar gyfer y rhagdybiaeth sy'n cael ei ystyried. Mae hyn yn golygu, os yw pi yn llai na 0.01, llai na 1%, mae tystiolaeth gref iawn dros wrthod H0 a rhagdybiaeth 0, bod yna ddim cydberthyniad a derbyn y rhagdybiaeth arall, H1. Os yw pi rhwng 0.01 a 0.05, rhwng 1% a 5%, mae tystiolaeth gref. Gref iawn os yw'r llai na 1%, gref rhwng 1 a 5% dros wrthod H0 a rhagdybiaeth 0, bod yna ddim cydberthyniad. Hynny yw rho yn 0. A derbyn y rhagdybiaeth arall. Ond, os yw pi yn fwy na 0.05, fwy na 5%, does dim digon o dystiolaeth I wrthod H0 a derbyn y rhagdybiaeth arall. Felly, edrychwn ni ar hyn mewn enghraifft. Cymerwyd hap sampl o 22 gliniadur, laptop, fel yn y llun, allan o gronfa ddata oedd yn rhestru cliniaduron gwahanol. Roedd gan bob cliniadur a gyriant carled, hard drive, maint 256 GB, a'r bwriad oedd I weld os oes yna unrhyw gydberthyniad rhwng pris cyfrifiadur a pwysau yr holl gliniaduron 256 GB. Cyfrifod y cyfernod cydberthyniad rhwng y pris a pwysau'r sampl o 22 gliniadur a gafwyd gwerth minus 0.378 a gwerth pi cyfatebol o 0.0828. Felly'r cyfernod cydberthyniad yn rhoi minus 0.378 a wedyn ni'n edrych ar y gwerth pi. Gan ysgrifennu rhagdybiaeth briodol, penderfynwch os oes na dystiolaeth grif oedd llai na rhwng 1% a 5% I gofnogi unrhyw gydberthyniad rhwng y pris a pwysau ar gyfer y cliniaduron. Felly gosod y newidynau, rho yw hwnna fod, yw'r cyfernod cydberthyniad rhwng y pris a pwysau y boblogaeth o holl gliniaduron sy'n gyriant caled 256 GB. H0, ni moyn bod rho yn 0, bod yna ddim cydberthyniad, yn erbyn bod rho ddim yn 0, hynny yw 2 ochrog. Gan fod gwerth pi yn fwy na, dyna'r gwerth pi yma, yn fwy na 0.05, nid oes digon o dystiolaeth I wrthod H0. Hynny yw, dim cydberthyniad rhwng y newidynau. Felly, oedd yn gwerth rni yn minus 0.378, ond oedd yr sampl o'n wedi dewis yn rhoi gwerth pi 0.08 sy'n fwy na 5%, felly ni ddim yn gwrthod H0. Nid yw'r sampl yn dangos unrhyw gydberthyniad rhwng y pris a pwysau'r cliniaduron. Mae'r tabl yma yn dod o erthygl Stocks Deliver Babies, wedi ysgrifennu gan Robert Matthews, allan o'r gyfrol Mehefin 2000 o'r Cylchgrawn Teaching Statistics. Mae'r erthygl ar gael ar y rynglwyd os chi eisiau edrych ymlaen. Felly mae'r holl wyledydd mae'r arwynebedd, mae stocks pare o rhain sy'n yn y gwledydd yna, boblogaeth dynol sy'n yna ar cyfradd geni.
sy'n yna, felly. Gan ysgrifennu rhugdybiaethau priodol, penderfynwch os yw'r data o'r tabl yna yn dangos tystiolaeth bod yna gydberthyniad rhwng arwynebedd gwlad a nifer o barau, ond ni, ciconia, o'n i'n gwybod gair Cymraeg, ciconia pare o storc sydd yn y wlad yna. Y cyfernod cydberthyniad yw 0.579 gyda gwerth P 0.0149. Diffinio'r newidynau. Ro yw'r cyfernod cydberthyniad rhwng arwynebedd gwlad a'r nifer parau ciconia sydd yn y wlad ar gyfer poblogaidd holl wledydd. Felly ni angen profi yr rhagdybiaeth 0 yw bod ro yn 0, bod dim cydberthyniad, yn erbyn bod ro ddim yn 0, felly 2 ochrog. Gan fod ein gwerth P ni, llai na rhwng 0.01 a 0.05, rhwng 1% a 5%, mae'r data yn dangos tystiolaeth gryf ar gyfer cydberthyniad rhwng arwynebedd gwlad a'r nifer parau ciconia sydd yn y wlad. A dych chi'n gael gweld graff o hwn. Felly dyma ni graff gwasgariad arwynebedd y wlad ar hyd y gwylod a'r nifer y parau ciconia yn mynd lan yr ochr. Ydy'r allanolion, y rai sy'n mas o'r clwstwr, wedi cael effaith negyddol ar y dasg o ddod at y casgliad. Wel, meddyliwch chi beth sy'n digwydd. Ydy'r ddau bwynt yna, felly, falle bod hwnna yn llinell, ond mae hwnna yn bendant yn allanolyn. Mae arwynebedd y tir a nifer fawr o pare o ciconia. Meddylwch am hwnna. Ydy sampl sy'n cynnwys dim ond gwledydd Ewrop, os ydych chi wedi sylwi ar y tabl gwreiddiol, dim ond gwledydd o Ewrop, ydy'r sampl yma yn addas mwyn dod at benderfyniad am boblogaeth yn cynnwys yr holl wledydd yn y byd. Felly, rhywbeth arall i ystyried. A enghraifft arall, yn sôn am yr un set o ddata, mae'r data yn dangos tystiolaeth gref ar gyfer poblogaeth sy'n cynnwys holl wledydd Ewrop yn arten. Ni'n siarad am Ewrop yn unig, bod yna gydberthyniad positif rhwng arwynebedd gwlad a'r boblogaeth dynol sydd yn y wlad. Y cyfernod cydberthyniad yw 0.812, hwnna eitha uchel, a'r gwerth P yw 0.000038, am hwnna'n eitha bach. Felly, gosod y newidynau, ro yw'r cyfernod cydberthyniad rhwng yr arwynebedd a'r boblogaeth dynol ar gyfer y boblogaeth o holl wledydd Ewrop. Ni angen profi y rhagdybiaeth 0 yw bod ro yn 0 yn erbyn bod ro yn fwy. Cydberthyniad positif. I ddangos bod e'n fwy na 0. Felly 1 ochrog. Ond, yn beth sydd gyda ni wneud yw trafod y gwerth P, a mae'r gwerth P yn llai na 1%, felly mae'r tystiolaeth yn gryf iawn bod yna cydberthyniad positif rhwng arwynebedd gwlad a'r boblogaeth dynol sydd yn y wlad. A dyma ni graff nawr o'r bodau dyniol, o bodau dynol a'r arwynebedd. A mae hwnna yn graff well na'r un o dynnu gynnau. Ydy graff gwasgariad yn cefnogi'r casgliad yma? Wel, ar y cyfan. Ymarfer i chi nawr i siarad, darllen trwy hwn a cymharu'r cyfernod cydberthyniad a'r gwerth P a pa fath o dystiolaeth mae'n rhoi i ni, a oedden ni'n cadw H0 neu mynd am H1. So gwaith i chi hwnna, a beth y ddau o'i le ar y ddadl sydd bellach yn dod i'r casgliad bod stoc yn dod a babanod. Felly oedd yr un cyntaf pare o storc a poblogaeth dynol, a'r ail un pare o storc a'r gyfraith geni
babis yn y wlad honno. Felly, gwaith i chi wneud hwnna. Dim atebion dy fi. A na ddiwedd yr cyflwyniad yma ar gwerthoedd P gyda'r cyfernod cydberthyniad.